Онтон аныгы кэмҥэ саамай сыаналаах күндү табаар туох буолуой дии? Биллэн турар, мин санаабар, бириэмэ буолар. Кырдьык, бириэмэни кытары киһи охсуһа сатыыр даҕаны, хаһан даҕаны кыаллыбат. Ити баар быһылаах олорон, оттон бу улахан куораттарга, мегаполистарга бириэмэ өссө түргэнник, өрүс сүүрүгүн курдук түргэнник устар диэн этэллэр. Оттон дэриэбинэҕэ аргыый наллаан бытаан оҕустук. Онтон эн бу күннээҕи былааҥҥын хайдах оҥостоҕуну, бириэмэҥ хайдах бардын? Күннээҕи былаан хас биирдии киһиэхэ баар буллаҕа дии. Онуттан миэнэ буллаҕына 10 былаантан турар. Ол эбэтэр 10 былаантан хайаан даҕаны таһынан тахсыа суохтаах, сыал-сорук бу 10 хадаачча хайаан даҕаны киһи толорорго дьулуһуохтаах. Ата иэнэ? Миэнэ буоллаҕына туох били оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан дневниктаахпыт үөрэнээччи дневнигэ диэн. Оннук дневниги билигээҥҥэ дылы туттабын. Күнүнэн бартын аттаран хассыҥҥабар туох былаанныырбын бартын оннук урунабын. Икки нэдиэлэни бартын. Икки нэдиэлэни толордохпуна толордум диэмин бэлиэтэнэн иһэбин. Наһаа үчүгэй оннук. Оча сылбын бартын ситиһэбин. Икки нэдиэлэнэн буолбакка биир күннэн биир-икки күннэн хайааччы иннинэ туруорабын. Ким хайдах Онтон дьэ хайдах гынан күн устата киһи элбэх элбэҕи ситиһиэн сөбүн туһунан сүбэлэри көрүөҕүн уонна сурунуоҕун диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр, билин таблицаны көрүөҕүн эрэ. Бастакынтынан оттон былааҥҥын анал тэтэрээккэ суруй. Интернет ситимигэр олорууну эһиги кыччатаргыт табыгастаах буолар. Уонна ханнык чааска ордук көдьүүстээхтик үлэлииргин, хаһан сылайаргын кэтээн көрүн. Эн холобура ханнык кэмҥэ үлэлиигиний? Мин сарсыардааҥ өттүгэр. Мин эмиэ сарсыарда. Мин сарсыарда киэһэ сынньанарбын, үттээх чэй иһэрбин ордором. Салгыы үлэлии олорон, сылайан аралдьыйан киирэн бардаххытына туран наадаҕар сылдьан чэй иһэн, сэрээккэлии түһэн, төбөҕүн сайҕаан сынньана түстэн сүбэлииллэр. Онтон бэсиһинэн суох диири сатыаххытын наада эбит уонна ээҕи кытта сылдьыма диэн сүбэлиибит. Ити курдук тэттик сүбэлэри эһиги туһаннаххытына, күҥҥүт биллэн туран кыайыллан, хотуунан, ситиһинэн толору буолуоҕа.